Mālō tau maʻu e hoʻatā ni, pea mo e efiafi ni, ʻoku ou kole ke u fakatapu muʻa ki he ngaahi ngāueʻaki e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai ʻetau polokalama ko ia hono ua, Ke Tonga pē ʻa Tonga, pea mo Taki Fatani ʻi he houa ni. Fakatapu atu kia houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi taki lotu. Fakatapu atu kia haʻa tauhi fonua, pea mo e kāinga Tonga kotoa pē ʻoku ongo atu ki ai ʻetau polokalama ko eni, Ke Tonga pē ʻa Tonga, ʻa ia naʻa ma fakahoko atu ʻi he uike kuo ʻosi, pea ʻoku ma toe fakahoko atu ia ʻi he uike ni, ko ʻema polokalama eni hono ua, Ke Tonga pē ʻa Tonga. ʻOku ou fiefia ke talitali lelei koe Taki Fatani, ʻi he polokalama ko ia hono ua ʻoku ta fakahoko he efiafi ni, fakatauange pē ʻoku lelei pē ʻa e meʻa kotoa pē, pē mei ʻAmelika Lahi. Pea pehē foki ki he fāmili hena, mou fēfē hake ki he efiafi ni Taki Fatani? ʻOku fakaʻofoʻofa pē meʻa kotoa ko e fāmili eni, ko e mālō pē ʻoku ketu pē fāmili Petani. Mālō pē ʻoku maʻu ko e pateta. Mālō mo e lahi ange taimi taimi ngāue, ko e ngāue lele polokalama, ʻe toki fai pē ngāue, ke ʻosi, ko e mālō pē kei kātaki ʻa e hoa, kātaki ʻo ngāue mo e fāmili, ko e falahi pē ia. Ko ia. Ko ia. Moʻoni lahi ʻaupito. Ko e ngāue, ko e ngāue ʻetau ngaahi polokalama ko eni, ka lele ngaahi ngāue mo e polokalama he ʻikai pē lava ia. So, meimei ko e toki. Ko ia. ʻE pongipongi pē ʻo faʻa sio ha taha. Ko ia pē. ʻIo, mālō ʻaupito, ʻe Taki Fatani, ʻoku ou tui ko e meʻa fakafiefia ia lava ke maʻu e faingamālie weekend, kimuʻa foki ke hoko atu ʻeta polokalama, ʻoku ta fiefia foki ke fakamālō atu ki he kakai mo fakahā atu kiate kinautolu ʻa e kiʻi tuʻuaki ko ē naʻa ta ʻoatu ʻanenai ki he kautaha ko ia ko e Mama U&I Store ʻi loto Kolonga, pea pehē foki loto Nukuʻalofa. Ko e kautaha ko eni ʻoku nau lava ʻo ʻave hoʻo koloa. Te ke lava totongi hoʻo kikī ai ʻi ha faʻahinga feituʻu pē ʻi māmani. ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻusilani, pe ko fē pē ha faʻahinga feituʻu ke ʻi ai te ke lava ʻo maʻu totongi pē hoʻo kikī ai. Ko e kautaha ko eni kuo fuoloa. Naʻa ku vakai hifo naʻe kātoangaʻi e taʻu ʻe taha ko ia ʻenau fakahoko e fai fatongia ko eni ʻi Taki. ʻA e fai fatongia ko eni ki hono totongi ʻe he kakai ʻenau kikī ʻi he ngaahi fonua muli, kae lava ke nau pick up ia, okay. ʻIkai ke nau pick up, tiliva atu ʻe nau tiliva taʻe totongi atu e kikī ki homou ʻapi. Fē pē ha feituʻu ke ʻi ai. Even ha puha sipi ʻe 10, ʻo aʻu pē ki ha kiʻi kapa ika ʻe taha, kei lava pē he kautaha ko ē ko e Mama U&I Store ʻo tiliva atu kiate koe. ʻIkai ke toe helaʻia koe, ko e fakaongoongo pē, tau atu e tiliva, ʻoatu kiate koe ʻa e koloa ko ia. ʻA ia te ke lava pē ʻo fetuʻutaki kia Fakaʻosi Maama, ʻikai ke puli ʻiate kimoutolu ʻa Fakaʻosi Maama, tokotaha ko eni, ngāue fuoloa kiate kimoutolu ʻi he society pea mo e community, pehē foki ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e faiongoongo, ʻoku mou ʻiloʻi lelei pē, ko e tokotaha ia ʻoku ʻohoana ʻa e Mama U&I Store, te ke lava fetuʻutaki ki ai ʻi Kolonga, pe ko loto Nukuʻalofa, ʻi heʻenau ʻōfisi foʻou ko ē naʻe fakaava ai. ʻA ia ʻoku ou tui ko e fetaulakiʻanga ia ʻo e hala Uelingatoni, pea mo e hala Tuʻi, mahalo he ʻoku manatuʻi, ʻoku ʻi ai honau ʻōfisi ai. Pea kapau ʻoku ʻikai, ka hala e fakamatala ko ē ʻoku ou ʻoatu, pea ke hū pē koe ki heʻenau Facebook ʻo taipeʻi ai e foʻi lea ko e Mama U&I ko ena ʻoku ʻasi atu ʻi he lā. Ke lava pē ʻo taipeʻi ia he Facebook, pea ke hū leva ki loto ʻo tohi kia nautolu. Pe telefoni ki ai, ke nau ʻoatu e fakaikiiki kiate koe ka ke totongi hoʻo kikī, pea ke pick up ia ʻi Tongatapu. Ko e kiʻi fakamanatu atu pē ia, ko e kiʻi kautaha ia ʻoku loto ke ʻoatu kiate kimoutolu, ke ʻoatu pē kimuʻa ke ma hoko atu pea mo Taki Fatani ʻi heʻeta polokalama. Taki, ko e foki mai ki heʻeta polokalama he ʻaho ni, fakamālōʻia pē ʻa e kulupu ko eni ʻoku nau sponsor e polokalama, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ki ʻAmelika Lahi, ʻi he lava ko ia ke mou fakafaingamālieʻi ʻa e kautaha ongoongo ni ke ʻoatu ai e polokalama ko eni, polokalama eni hono ua, ko e lele pē polokalama ko eni ke aʻu ki heʻetau fili Fale Alea, pea ʻoku ou tui ko e ʻi ai pē ha ngaahi polokalama ofiofi, mahalo pē ko e uike kahaʻu, pe ngaahi uike hoko mai, te ta lava leva faingamālie Taki Fatani ke ta sio ki he kau kanititeiti, pea anga hoʻo vakai kiate kinautolu, ofi ko ē ke fai e fili Fale Alea. Ka ko e ʻaho ni te u ʻoatu kiate koe, ʻoku ou tui ko e kaveinga mahuʻinga, ʻoku ke loto ke ta talanoa ki ai he ʻaho ni. Mālō ʻaupito Solo, pea ko e fakamālō lahi atu, pea ko e hene tomuʻa kole atu ki he kau fakamālō Solo, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu hono afeʻi mai he liki ʻo e letiō. Ko e kiʻi ʻuhinga, ʻuhinga he ʻoku fai polokalama heni, naʻe ʻikai ke haʻu ai pē mo mahua mai ai pē mo e ngaahi lea kapekape kotoa māmani, ko e ʻuhinga ko au, ē. Fakamālō atu Solo, ko e ʻuhinga ko e sio ki he ngaahi polokalama ko ē ʻoku ʻikai ke kapekapeʻi pehē ʻe nautolu ia. Ka ʻoku takitaha moʻona pē tangata. ʻOku ʻikai ke, ʻoku ou fakamālō lahi, pea ko e ʻofa lahi ʻa moutolu kotoa ʻoku tuku mai ngaahi lea ko ia. Ko e meʻa pē ʻoku ou kole kau mamata ke mou tukuange e letiō ke tauʻatāina. Ke tauʻatāina, he ko hono fatongia pē letiō, ka ʻoku ʻikai hangē ko e lau, ʻikai ko haku loto ia ʻo maua mo Solo. Ko e loto pē kau sponsor. ʻAu eni ʻa Solo ko e ke tokoni ki hono fāmili. Pea ʻoku tuʻu tauʻatāina pē ʻa Solo, ʻoku ʻikai ke kau ia ka ta, ka ko e ʻuhinga ʻoku ou haʻu ai pē ki heni, ʻoku ou ʻilo ʻoku tuʻu tauʻatāina. Pea ʻoku tuʻu pē ʻa Solo heni moʻoni pē ʻaʻana, ʻikai ke. Naʻa ta lave foki Solo uike kuo ʻosi, ko ʻetau kaunga foki ʻeta polokalama ke Tonga pē ʻa Tonga. Ke Tonga pē ʻa Tonga, ko ia. Pea naʻa ta lave he ki he ngaahi founga, mo e ngaahi meʻa ʻoku feinga ki ai kakai ke liliu, sai. Kapau leva ʻe Tonga pē ʻa Tonga, hili ko ʻeta kiʻi polokalama he uike kuo ʻosi Solo, pea nau hanga tohiʻi ʻa e foʻi tōpiki ʻuluaki, ē? Ko e foʻi tōpiki ʻuluaki ko e foʻi tohi pē, ko e hā e temokalati, pe ko e temokalati kakato. Ko e meʻa ko ē naʻe mālie Solo. Te ke sio pē koe ki he foʻi konga, foʻi tohi pē, foʻi temokalati ʻuluaki pē, ko e temokalati kakau. Naʻe pehē ke toe hanga tohi, pe ko e hā ha foʻi meʻa ke u haʻu pakalanga atu ai. Ka vilo pē, mo vilo pē hoku ʻatamai. ʻE nau ʻosi ʻi ai pē fanga kiʻi polokalama ko e uike kuo ʻosi naʻa ku lave pe ko e hā e temokalati kakau. Ko ia. Pea naʻe aʻu ʻo tuʻunga kau kakai ke toe hū ha faʻahinga feedback ke u rely ki ai pe ke u ʻalu ai, he te u tuku, te u tolopu leva e foʻi. Aʻu ki ʻanenai. Toki mahino pē ʻanenai te u fakakau te u polokalama, ko ʻeku haʻu ʻo tangutu pea u pehē ke u fanongo ki he Fatufonua e uike kuo ʻosi. Fatufonua foʻou ko e uike kuo ʻosi. Naʻe teʻeki ke maʻu ha faingamālie ke u fanongo ai. Taimi ko ē naʻa ku fanongo ai ki he foʻi ʻaitia pea naʻe pehē he Fatufonua foʻou, naʻe fehuʻi he tama ko hai kia ʻAkilisi, pe ko e hā e ʻuhinga foʻi lea ko e democracy, ē? Ko ia. Pea naʻe, ko e tali ko ē ʻa ʻAkilisi, ko e ʻuhinga pē democracy, ko e foʻi lea totonu pē ia ko ē, ko e foʻi lea totonu pē ia ke ʻai fai ʻaki honau loto. Ko e ʻuhinga democracy, ko e ʻuhinga ko honau loto ke fai ʻaki, ko e hā e meʻa ke fai ʻaki honau loto. Ma ʻoku ou tui pē ʻoku ke manatuʻi pē ʻa e foʻi fakamatala ko eni. Ē? Ko ia. Ka naʻe ʻi ai ʻeku polokalama he uike kuo ʻosi, Solo, pehē, I mean, he taʻu nima ko e taʻu kuo ʻosi. Ka naʻa ku ʻosi toutou lea ke au ki ai. Ko e temokalati, ko e kakai faifai loto. Ko ia. Ko e temokalati naʻa ku fakatātā ke au ki ha fanga kiʻi kauleka, hangē kauleka ʻoku tupu ʻi muli ni, spoiler. Loto pē ke tuʻu pē honau loto. Loto pē ke tuʻu pē honau loto, nautolu dominate over the parent, ē? Ko ia. Ko e kauleka spoiler, pea naʻa ku fakatātā ʻo he ngaahi laivi. Ko e temokalati ia, he ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi te nau fiemālie ai kae leva pē kuo lava honau loto. Sai. Ko ia. Tonga he ka Tonga ma, ke Tonga pea Tonga, ko e taumuʻa ʻetau polokalama. Kapau leva ke hū hake kau feinga liliu temokalati, ke hū e temokalati ai. Ko ia. Ko e faʻunga ko Tonga, ko e faʻunga fakaʻotua. ʻOku ʻi ai e tuʻi, ʻoku ʻi ai houʻeiki, ʻoku ʻi ai mo e kakai. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi haʻa, ko e ʻulumotuʻa, ʻoku ʻi ai hotau fahu, ʻoku ʻi ai hotau faʻētangata, ʻoku ʻi ai hotau tuofefine, ʻoku ʻi ai hotau tuongaʻane, ʻoku ʻi ai hotau mokopuna, ko e meʻa ko e tuʻasina. Ko e fomēsini motuʻa ko ē ʻa Tonga, ke Tonga pea Tonga, ko e foʻi tuʻunga eni. Ē? Ko ia. Pea ko e taumuʻa ʻuluaki taha ia e temokalati ke veuki ʻa e foʻi tuʻunga ko eni. Ko ia. Ko e laka hala moʻoni ia ʻenau feinga ko ē ke veuki hotau fomēsini ko eni. Tau sio pē tautolu ki heni. ʻOku ou loto foki ke u lea pē, hangē ko eni ke veuki, kau ʻohake mo e ngaahi fakatātā ke sapoti ʻaki ʻeku ʻaitia. Ko ia. He ʻoku fuʻu lahi ʻetau ʻai ʻaitia, taʻe ʻi ai ha resolution, taʻe ʻi ai mo hano fakatātā. Ko e tangata, ko e ʻaitia without resolution, ko e fuʻu foʻi hangē pē a man without a skeleton. Skeleton, ē? Hangē pē ha fuʻu siana taʻe hano hui. Ko e tō lahi taha ʻa e ʻaho ni e kakai Tonga, ko e tō pē he ʻaitia. Ko ia. Pehē mai pē ʻaitia ia. ʻO, te tau tuʻumālie he ngāue temokalati. ʻIkai ke ʻilo pē, ʻikai ke toe pehē mai ko e hā e anga fēfē tuʻumālie. Ko e foʻi pehē mai pē ka tau ka liliu fakatemokalati te tau toe tuʻumālie ka mole masiva, ʻosi masiva. Ko ia. ʻIkai ke ʻi ai ʻomai ha foʻi palani ai, pe ko e anga fēfē. ʻOku ongo lelei pē Solo? ʻIo, ʻoku ongo mai pē Taki. ʻIkai ke ʻi ai ha foʻi ʻaitia ia. Sai. ʻOku anga fēfē haʻaku pehē ʻoku nau feinga ke holoki ʻetau fomēsini motuʻa ko ē naʻe faʻu ko ē, ʻoku fakaʻotua ko ē naʻe faʻu ko ē ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki. Ka ko e meʻa ʻe taha ko ē ke tau ʻilo ʻe Solo, kimuʻa ʻo lave ki ai. Ko ia. Ko e tuʻi ko e kakai. Ko e houʻeiki ko e kakai. Tautolu ko e kakai. Ko ia. Ko e houʻeiki ia mo e tuʻi ko e rank pē ia ʻo e nofo taimi. Ko ia. Ko e foʻi tuʻunga fakasōsiale pē ia, ʻoku ʻi ai mo honau fatongia, pea naʻa tau nofo mai ʻoku ʻosi lava e taʻu ʻe afe ʻetau nofo mai ʻaki mo ʻetau melino, Pea tau nofo mai ai. Ko e foʻi liliu ko ē naʻe fai ko ē ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki, ko e fakatemokalati pē mo ia. ʻOku ʻikai ko e tui au ko ʻAkilisi naʻe toki aʻu pē mo e temokalati. Ko e temokalati ko ha liliu ki he fakalūkufua, ʻi he tatau ia ko ē, ʻi he anga ko ē ʻeku fakakaukau ʻaʻaku. Ko e liliu ki he fakalūkufua ʻo e, ē? ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga pē ia ke fai e loto e kau taki. Tau hanga, naʻe hanga ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki ʻo ʻai e konisitūtone, fakavaʻe konisitūtone ʻo maluʻi tautolu mei he fakatikitato e tuʻi. Maluʻi tautolu mei he fakatikitato e houʻeiki. Maluʻi tautolu mei he meʻa kotoa hangē ko e taimi e fakapuli. Pea ko e konisitūtone ko ia naʻe faʻu, naʻe fakavaʻe kotoa pē mei he folofola. Ka ʻoku ou fie lave leva eni ki he, ʻoku anga fēfē leva, ʻuhinga ʻoku ou loto pē ke ʻoua naʻa mamahi mai e faʻē ʻe taha, ʻoku ngaohi ʻenau tuʻuaki ʻoku ʻikai ke nau fekumi mafai. Ē? ʻOku ʻikai ʻenau tuʻuaki, ʻoku nau ʻita ʻaupito he ʻai ke pehē ʻoku nau kumi mafai. ʻUluaki pē, ʻa e ʻuhinga ʻoku ou pehē ʻoku ʻikai ke nau holoki ko ē ʻetau tuʻunga fakasosaieti. Naʻe ʻi ai pē lea ia ʻa e tapu pē mo e Palēmia mālōlō ko ē. Ko e taimi ke step down e tuʻi. Ko ʻetau feinga ʻuhinga ko ē ke holoki. ʻUhinga ni ko ē pē ʻoku nau feinga ke holoki. Ko e taimi ke step down e tuʻi. Hā e ngaahi poini ʻoku nau ʻohake taimi ni, naʻa ta lave ki ai uike kuo ʻosi. Ko e taimi ke fili he kakai e tēpile ʻa e houʻeiki. Ko e foʻi ʻaitia nautolu ʻe taha ʻoku pehē ko e puleʻanga ko nautolu pē ia. Fai mo haʻu ki Nōvema, ka mau puleʻanga, ka foki e puleʻanga ki he kakai. Ē? Ko e ngaahi meʻa kotoa ko e taumuʻa kotoa pē ki ha, ko hono holoki ʻetau nofo fakasosaieti, pea mo e faʻunga ʻo ʻetau nofo fakatonga motuʻa. Kapau te ke manatuʻi e foʻi lea ko eni ko ē naʻa nau fai, ʻe pehē ko e ʻAkilisi, ko e pehē ʻAkilisi. Kuo ʻosi ʻomai e mafai, ka ʻoku kei toe, ʻoku fiemaʻu mo e kiʻi toenga ko ē ʻoku ʻi he tuʻi. Ko hono holoki ia ʻetau nofo fakatonga motuʻa. Ka ko hono holoki leva ko ia, ko fē ha meʻa ʻoku ʻai ke ʻave ki ai kitautolu, teʻeki ke ʻasi mai ha faʻahinga tuʻunga ia ke tau ō ki ai. Te u fakatātā pē ki heni. Kuo foki pē foʻi meʻa, no, ko e lau pē ko e law of boomerang, ko e tolongi ko e boomerang ʻoku ʻalu pē ʻo haʻu. Ko e meʻa ko ē ke loto ke fai ki he niʻihi kehe, fai ki he niʻihi kehe, kae ʻikai te haʻu pē ki. Ko e foʻi feinga ko ē ʻa ʻAkilisi ke holoki ko ē ʻetau puleʻanga mo ʻetau kakai mo ʻetau nofo fakatonga. Kuo hoko tonu pē ia he ʻaho ni ha. He loto fale ko ē PATOA mo hono loto fale. Tapu pē mo nautolu. Ē? Hā e meʻa ʻoku hoko he taimi ni. Fetekeʻaki kuo kehe ʻa Misisika, kehe ʻa Māteni, kehe pea kātaki pē ʻetau ngaahi ui hingoa. Ē? He ko hono ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai ke nau tali e fakalēlēvolo. ʻOku, ko e ʻuhinga ʻa e rank ko ē houʻeiki mo e tuʻi, mo tautolu e kakai. Ko e ʻuhinga pē ia ke maluʻi ʻaki ʻetau nofo, mo e society. Ko nautolu ʻoku nau hanga puke maʻumaʻuluta e fonua. Ka ko e ʻuhinga tau hanga tautolu feinga ke holoki ʻo pehē ʻoku nau fuʻu māʻolunga. Sai. Tau foki he meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni. Hā e meʻa ʻoku nau hoko. ʻIkai ke loto e tama ko ē ke māʻolunga e tama ko ē. ʻIkai ke loto e kau timi ia ke taki ē. Mavahe leva e kau timi. Nau motu fiha leva he taimi ni. ʻOku ou tui pē Solo ʻoku ʻi ai ha kiʻi kamata ke kiʻi lika, ʻoku ʻi ai ha faʻahinga fakalika atu ki he konga ʻuluaki. ʻUhinga he ko e, ʻoku ʻuhinga ko ē tonu pē ke tau nofo he tau formation motuʻa. Ko e temokalati ē, ʻoku tau sio ki he moveuveu pē ki ha faʻahinga meʻa ia. Kapau moveuveu pē foʻi paati temokalati ʻi loto pē ia nautolu. ʻE anga fēfē haʻatau falala atu ki ha fonua lelei. Ē, ko ena ʻoku nau movete fiha. Tala e sia, tala he, tau ʻi hingoa pē nautolu pau. Ko fā meʻa ʻikai ke uesia ho po hore ti o ui hingoa Solo. Ko eni ko he faʻahi, he ʻikai ke ʻi ai ha kehekehe he ui ʻa Siaosi mo hono ui ʻa e paati kakai. Paati e kakai. Ko e kehekehe ui ʻi Sisika ia mo e Koati, ē? Ko e kehekehe ia. Ka tau, mahalo ʻi ai ʻoku fai pē kakai ʻatamai kovi taʻeako hake. Ka ʻoku fakamolemole pē Solo kapau naʻa ʻoku ʻikai ke u loto ke fika ʻetau patoa mo hoʻo letiō. ʻUhinga ko au. Ka tau sio leva ki he foʻi ʻaitia ko ē he taimi ni ko ē ʻoku feinga ko ē ke ʻomai ke tau sio ki ai. Nau feinga nautolu ke holoki ē. Talamai nautolu ko ē ke nau feinga toʻo mafai. Ka nau feinga holoki kae fokotuʻu hake leva e temokalati. Te u tala atu e meʻa ko eni, ko ʻAmelika ni ko e Republican. Toki hū mai pē temokalati ia ki mui. Ē, ko e fai ko ē foʻi campaign ko ē naʻe tokosiʻi naʻe pehē ʻe fakaʻilo e foha palesiteni ko eni ko e ʻuhinga ko ʻene foʻi sila mo e kautaha ʻi Siaina mai 1 miliona kae lava fengāueʻaki mo ʻAmelika ni. Naʻa tau fanongo kotoa ai. ʻAlu pē hake taimi ni, ʻoku ʻikai ke lava fakaʻilo. Moʻoni. ʻOsi tala kau loea, ē? ʻOsi tala fuʻu kau loea, mo e kau pilionea maʻa ʻAmelika ni te nau fakaʻilo. Ē, hoi, kei ʻosi kei tauʻatāina pē ʻosi ʻalu pē mo e foha palesiteni ia mo ʻene 1 miliona ʻana mo e kautaha ko ē mei Siaina. Sai. Ko e hangē ko ʻeku lau Solo. Ko e tau longoaʻa he ʻaho ni e fonua, ko e vaka ʻa hai. Ko hai naʻe loto ke tau ʻalu toko 17. Ko e vaka ʻa e PATOA. Tau longoaʻa he ʻaho ni, pea ko e ʻuhinga hono ʻomai nima ia e mafai kia tautolu, ke tau fili e palēmia, ko e fuʻu kuonga fakalotu eni ia. ʻE ʻai pē pea nau tuku mai ke tau loto, ke tau aʻu ki ai, ke tau sio ki ai. Ko eni kuo tau heka he vaka ko ē mai he temokalati mei he 2010 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e longoaʻa pē kuo tau fanongo ai. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou pehē ko ē, ke tau tuʻu maʻu kāinga Tonga, ʻo nau puke hotau tuʻi, ʻoku ʻikai ko ha vaihaka, ʻoku ʻikai ko ha teʻepato tapu pē mo eni hangē ko e lau ko ē ʻa e PATOA. Taimi ni, kuo nau fakatokangaʻi he taimi ni kuo afe kakai tokolahi he fonua, pea ko e meʻa eni he taimi ni ʻoku nau unga mai ʻaki, ʻoku nau ʻofa heʻetau tuʻi, ʻofa he hā. Ka ʻi he taimi nounou pē kuo hili atu naʻa nau hū mai ʻe Solo. Ko e ʻuhinga taha naʻa nau tuʻu fefeka ʻi makehe he tuʻu ko e ʻofa he taʻokete ʻia Pita Pua, ka ko e ʻofa he kuini he naʻa nau tupu honau ʻapi ʻi Matangiake kelekele ʻene tamai. He naʻa nau hū mai he uhouhonga hono kape he PATOA fakafulikivanu ʻapi. Naʻa nau ʻohovale ia. Naʻe ʻikai ke mai kuo hoko e meʻa ko ia. Ka ko e fuoloa ne lau taʻu ʻana ka ʻilonga fuoloa mavahe, ē? ʻIkai ke u loto ke u hanga ʻo mange pē ʻo ʻatu ki fakalika ko ena Solo ke Ko ia. Mālie ʻaupito, ʻe Takuata ni pea ʻoku mahino ʻaupito e fakakaukau ke tuku mai, ke tekaʻi mai, ke kamata ʻaki ʻeta polokalama he ʻaho ni, ʻa ia ʻoku ke talanoa foki ʻi he temokalati. ʻI he nāunau ko ē ʻo e temokalati, pea mo e ngaahi uesia ʻe ala mahalava ke, ʻa ia ʻoku ke fakahoko mai kuo ʻosi hoko ki he fonua ko e ʻuhinga pē ko e temokalati. Pea ʻoku ou manatu foki ʻe Taki ki he tō folofola ko ē ʻa e tuʻi ʻi he fono fakafonua. ʻE fono fakafonua ko eni naʻe toki fakahoko ki he drugs. ʻA ia naʻe ki he konga ko ē ʻene tō folofola fika 4 naʻa ne pehē ke tau fakamahuʻingaʻi ʻetau taufatunga motuʻa. Pea ʻoua ʻe ohi mai ha meʻa muli ʻikai ke fenāpasi mo ʻetau taufatunga motuʻa. ʻA ia, neongo ʻoku ʻikai ke talanoa mai ia ki he temokalati, ke ne fakahingoa temokalati. Ka ʻoku mahino pē kiate kitautolu kotoa ia meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e tō folofola. Ke tau ohi mai pē meʻa ʻoku fenāpasi, hangē ko ia naʻa ke talanoa ki ai, naʻa ke talanoa mai ʻi he nofo ʻa kāinga, ʻi he haʻa, ʻi he nofo ko ē ʻa e ngaahi fāmili mo e meʻa, naʻa ke talanoa mai he anga ʻo e fakavaʻe ko ē ʻetau tuʻunga fakapolitikale, ʻa ia ʻoku ke pehē ko e fakavaʻe ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e tō folofola, ko e taufatunga motuʻa ʻoku ʻuhinga ki ai. Tau ohi mai pē meʻa ʻe lava ʻo fenāpasi mo ʻetau nofo ko ia, mo e nofo ko ē ʻoku ke talanoa ki ai ʻe Taki. Ko e konga eni ʻoku ou loto ke ta kiʻi talanoa ai, ʻoku ʻi ai e fehuʻi ia heni kuo ʻomai. Ko e ʻuhinga naʻa ke fakahā mai foki naʻe ʻi vitiō, naʻe lea ai e Palēmia mālōlō, ka ʻoku ou loto ke ta toki hoko ki he konga ko ia, ʻoku ʻi ai e fehuʻi mai, ʻoku ʻomai he konga ko ia, ka Ka ko e konga eni ʻoku ou loto ke ta kiʻi kamata ai, ta kiʻi kamata pē he temokalati, ko ena ʻoku ke talanoa mai ai, ke ta kiʻi sio ki he temokalati, ki he anga ko ē. Ko e tuʻu foki ʻe taha, ko e ʻuhinga ko ʻetau kau fanongo ke ʻoua ʻe ʻi ai ha taha ʻe hangē ʻoku fihi ki ai ʻa ʻetau talanoa ko e temokalati. ʻOku ʻi ai foʻi, ʻa e fakakaukau foki ko Tupou ʻUluaki, naʻa ke talanoa ki ai. Naʻa ne ʻosi hanga ʻe ia ia ʻo fatu ʻa hotau fonua, ʻo ne hanga ʻe ia ʻo fai ko ē ʻene tufunga fonua naʻe fakahoko ko ē pea tau kamata mai ʻaki. Naʻe ʻosi hanga pē ia ʻa e fanga kiʻi meʻa ko ē ko e temokalati ʻoku ʻaonga kia tautolu. Hangē ko eni, ko ʻetau fili Fale Alea ko eni ʻoku ʻamanaki ke tau fai. Fili Fale Alea ko e ʻelemēniti temokalati ia. Ko e vahevahe ko e ngaahi mafai, ko e separation of powers. ʻOku ʻi heʻetau konisitūtone, ko e ʻelemēniti temokalati mo ia. Naʻe ʻi ai pē fanga kiʻi ʻelemēniti ʻaonga ia he temokalati naʻe hanga ʻe Tupou ʻUluaki ʻo fatu ʻaki e fonua, ne hanga ʻo tufungaʻi ʻaki ʻetau tufunga fonua ko ē naʻe ʻuluaki fakahoko. ʻA ia ʻoku tau ala ngāueʻaki. Ko e fehuʻi atu ʻaku ke hanga ʻo fakamahino mai. ʻOku ke talanoa mai, ke tau ngāueʻaki pē founga ko ia, ko e ʻomai pē meʻa ʻaonga, kae tuku e meʻa taʻeʻaonga, pe ko ʻetau toʻo ʻaupito pē temokalati ia, ka tau nofo pē ʻi he meʻa fakatuʻi ʻataʻatā pē. Ko e ʻuhinga eni, tau sio ki heni. Tau sio pē ki he longoaʻa ko ē he taimi ni ko ē ʻa e faʻahi temokalati. Ko ia. ʻOku nau toe hanu pē nautolu he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga pē he ko e meʻa pē naʻe fokotuʻu ʻe nautolu. Ko ia. Naʻa nau fokotuʻu ʻi meʻa ke hā, ke toko 17. Ko ia. ʻAlu atu ʻo mahino lava ʻo pehē ke te nau lāunga lahi taha, ʻoku ʻikai ke foʻi toko nima tauʻatāina, te nau ō pē nautolu ʻo hū ki he houʻeiki. Ko ia. Kuo nau ki ha foʻi lao ke taʻofi tauʻatāina. Ke ʻalu pē ke faʻahi pē ki he, pea ʻikai ngata ai kuo nau lau paati. Kuo paati ua PTOA he taimi ni. Ko hai naʻa ne ʻomai fakapaati ki, ko nautolu. ʻOku nau toe lavea pē nautolu, pea tau toe longoaʻa pē tautolu, ʻi he ngāue pē ʻanautolu. Ko ia. Ko nautolu naʻa nau ui ko e vahe ke fili fakavahe. Naʻe loto kotoa ki ai. Ko eni kuo nau tala nautolu naʻe ʻikai ke loto ki ai e kakai. Naʻe hiki nimaʻi pea nau loto kotoa ʻo aʻu kia nautolu, ʻa e fuʻu kau temokalati. Ko ʻeku ʻuhinga pehē so. Sai, tau ʻosi ʻomai e foʻi meʻa temokalati ko ia ʻo fakafoʻou ki ai. Fē leva e founga motuʻa mo e founga foʻou ʻoku lelei ange. Naʻa tau melino, toka lingolingo pē melino ia. Hū pē tama temokalati ia ko ē ʻoku ʻikai lava hono loto, feinga ke liliu. Liliu hake pē ko ē ʻoku ʻikai ke tau hono loto ki ai, kuo toe hanu ia. Ko ia. Ko e ʻuhinga ko ē, pea ko e hangē pē ko e lau ko ē ʻa e fatufonua foʻou. Ko e democracy ke fai ho loto. Ko ia. Ke fai homau loto. Ka ʻoku nau hanga nautolu ʻo fakaʻaongaʻi e foʻi meʻa ko eni. Ko e human shield ʻoku nau fai. Ke fai e loto e kakai, fai e loto e kakai. Meʻa ni te ke toki PTOA pē pea ke toki loto, te ke toki kakai. Kakai. ʻOku kakai nautolu, kakai mo e kau houʻeiki, kakai mo e. ʻOku pehē ko nautolu pē kakai, ē? Mālō ʻuhinga nautolu, mālō fakaʻamu ko lava tali ki te ko ia. Nē, ko ia. Kai fakaʻamu ko ta talanoa foki ʻetau ʻatā ki heʻeta kaveinga ko e temokalati, pea ʻoku ta talanoa tauʻatāina pē taua he kaveinga ʻoku ta fakahoko. Ko e meʻa pē ʻa e kāinga fanongo, ke nau fanongo ki ai pea ʻoku hangamālie kiate kinautolu ʻa e fakamatala ko ē ʻoku ke fakahoko atu pe ʻikai, ko e konga ia kimui, ka ko e meʻa mahuʻinga ke ʻoatu ʻeta talanoa ʻa taua ʻe taki ke aʻu kiate kinautolu, toki fai nautolu ʻa e fua paoni mo e fua tautau, pe ko ia pe ʻikai, ka ko e anga ia, e view ia, mo e vakai tauʻatāina ia ʻa koe, ki he kaveinga ko eni. Ko e meʻa foki eni ʻe taha taki ʻoku fehuʻia, pea ʻoku fanongo pē au ʻoku lahi hono talanoaʻi he social media. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai tokolahi, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻeku fehuʻi ʻaku ia ko ʻetau kaveinga e temokalati, pe ʻikai ke usaʻia he temokalati. Ke mahino ki he kāinga fanongo, ʻa e ko ʻeta kaveinga ko e temokalati. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau fehuʻi ʻa e fehuʻi ko eni pehē. Sai, kapau, hangē ko koe, ko ʻeta fakatātā pē kia koe, pehē. Kapau ko e ha ngaahi ʻelemēniti e temokalati ʻoku ʻikai ke sai. Pea ʻoku ta ʻosi ʻilo pē taua taki, naʻe fai e laka fakahāhā ʻi Tonga ʻi he SITOA. ʻOsi mahino pē ʻoku ʻikai ke tau saiʻia tautolu he ʻelemēniti ko ia. ʻE Sitoa, ē? Naʻe pehē naʻe, ko e kakai tokolahi, mahalo ko e talu e laka fakahāhā ʻa Tonga ko e laka tokolahi taha ia, kuo hū ki he loto hala puleʻanga, ko e taʻe fiemālie e kakai ki he ʻelemēniti temokalati, ko Sitoa. Ka ko e fehuʻi foki eni ʻoku fehuʻi mai he kakai tokolahi ia ʻoku nau ʻi Tonga, ʻoku nau tala mai. ʻE Takufatani, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ke saiʻia he temokalati, ka ʻoku ke ʻalu koe ʻo nofo he temokalati ʻAmelika, ka mau nofo atu mautolu he puleʻanga fakatuʻi ʻoku ke poupouʻi mai. Ko e fakaʻamu pē ʻe Taki ke fakamahino ai leva he faingamālie ko eni, ʻa e ʻuhinga ko ia ʻoku ke ʻalu ai ʻo nofo ʻi ʻAmelika he fonua temokalati. Ko e ke mou ʻilo moutolu ko ʻAmelika ia, ko e temokalati ia, ko e paati ia, ko ha puleʻanga ia. Mālie Taki. Ko ʻAmelika ia, ko e puleʻanga ko ʻAmelika, Government of America. Ko e puleʻanga ʻAmelika ʻoku ua, American government, ko e federal government. Ko e paati ia, ko ha puleʻanga ia. Ko e fuʻu foʻi paati pē ia ʻoku mālohi ʻenau tuʻu hake ʻo fai honau loto, pea nau faifai loto. Pea ko e konisitūtone fonua ni ʻoku ne respect ʻa e tuʻunga fakapolitikale. Pea ʻoku fuʻu tokolahi pē leva he fonua ko eni ke fokotuʻu ai pē ha paati. Ka ko ʻAmelika naʻe ʻuluaki kamata pē ia, ko ʻenau mavahe ʻanautolu ko ē mei Tauʻatāina, mei Pilitānia, naʻa nau tauʻi ʻenau tauʻatāina, pea ui pē nautolu ko Republic of America. Ē? Ko ia. ʻOku ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke ʻilo ki he kakai, ʻoku ʻikai ko ha fonua eni ʻa e temokalati. Fonua pē eni ʻa ʻAmelika, ko e fuʻu foʻi paati pē ʻa e, pē nautolu ha pisinisi. Ko ia. ʻIlo temokalati ʻoku ua pē hono tēvolo. Tuʻumālie pē mo e masiva. Ko e meʻa temokalati ʻoku fai ki he kakai ke nau tuʻumālie faingofua. Ko e kakai ʻoku tui ki he temokalati, kakai ʻoku nau believe, ʻa ia ko e meʻa pē ʻa e kau poto ko ē ʻolunga ko ē he paati, ko hono fafanga hifo nautolu te mou tuʻu. Mou sio, ko e taimi ko ē hū hake ko ē temokalati heni. Hangē mau hiki mau teki. He ʻoku hiki e welfare ʻa e kakai, hiki. Tokolahi ange kau taʻengāue ʻi ʻAmelika ni he taimi temokalati he ʻuha. He ʻoku ʻalu atu e welfare mo e hā, mo e hā. Ka mau ʻalu mautolu ko ē ʻoku totongi. Ko e ʻilo mo e taimi ʻoku mau totongi ko ē mau ʻinisiua he ngāue. ʻAlu e 1000 māhina. ʻE metikolo. Ko hono ʻuhinga ko e hā, ko e ngāue temokalati ke manakoa, ke nofo maʻu, pea nau maʻu pē mafai ʻolunga he, ke hā, ke nau moʻui ai pē, ko e fakatonutonu kāinga Tonga. ʻIkai ko ha fonua temokalati eni ia. Ko e fuʻu fonua, ko e kavamēniti pē eni ia, ko e puleʻanga ʻAmelika eni. Ko e paati, ko e foʻi pisinisi pē ia. ʻA e temokalati. Meʻa pē ʻa e kakai ako, mo e maʻu mafai ʻolunga ko hono fafanga ho moʻuto. Ko ia. Ko ia. Ko e manatu ke fehuʻi atu e fehuʻi ki he. Ko e fehuʻi foʻou foki eni ia, ko e fehuʻi pē ia, fehuʻi maʻu pē, ko e manako maʻu pē hono fehuʻi he taimi fai e talanoa temokalati. Naʻa ku fehuʻi atu ki he tokotaha naʻa ma polokalama. ʻOku nofo ʻi ʻAositelēlia, e fehuʻi ko e tangi. ʻOku talamai he kau fanongo ko e hā e meʻa ʻoku ke talamai ʻe koe temokalati ka ʻoku ke haʻu koe ʻo nofo he fonua temokalati ʻAositelēlia. Tama ko ē pē, talamai tokotaha ko eni. ʻOku ʻikai ko ha fonua temokalati ʻAositelēlia ni, ko e fonua fakatuʻi he ko homau ʻulu ko Queen Elizabeth. ʻOku hangē ia ko e meʻa ko eni ʻoku ke talamai, ke mahino pē ki he kakai, ko ha fonua temokalati ʻAmelika ia. Ko e faʻunga ena ʻoku ke talanoa ki ai. Ko e fakakaukau pē eni fakaʻosi ke u talanoa atu ai. ʻIo, tānaki mai koe Taki. Ko e meʻa ko ē ke ʻilo kakai Tonga, ʻoku tau feinga ko ē ke taʻofi ke ʻoua naʻa ngofua e temokalati ko ē ʻi Tonga. Ko ia. He ko e temokalati, ko e kakai mālohi he, ko e temokalati ia, ko e foʻi faʻahi siofisi pē ia. Ko e faʻahi siokita. Ē? Ko e ke u toka e meʻa ʻAmelika ni, he ko ʻAmelika ni ʻoku maau hono lao, hono meʻa ke maluʻi ʻaki e kakai maʻanautolu. Ko ia. Ē? Ka ko Tonga ia ka tuʻu e kau temokalati ke ʻai ke lele fakatemokalati, ko e kehekehe eni. ʻOku feinga Tonga ia ke tāmateʻi ʻetau konisitūtone motuʻa mo ʻetau faʻunga motuʻa ka nau ʻalu hake pē nautolu ʻaki eni. Taimi naʻe fehuʻi ko ē kia ʻAkilisi ko e hā, kapau ʻe te mou puleʻi e fonua ni fakatemokalati. Ko e hā hoʻomou resource he fonua ni? Ko e hā, ko e tali ko ē ʻa ʻAkilisi, fakafoki e kelekele ki he puleʻanga. Ko ia. tali moʻoni ia naʻe fai ʻaki e fakafoki e kelekele, ʻuhinga ki he hā, ke fakatau pē ʻa e lisi pea totongi tekisi ʻe taha kotoa pē ʻoku haʻana kelekele. Ko e temokalati ia, ʻoku ko e foʻi pisinisi pē ia. ʻOku ʻikai ko ha puleʻanga ia, pea ʻoku ʻikai ko ha, ko e foʻi paati fakapisinisi. Ko e foʻi tefitoʻi pē ia ʻoku ʻalu takai holo ʻi māmani, pea ko hai pē ʻoku tui ki ai, pea ko hai pē ʻoku ne ʻilo e penefiti mei ai te ne toʻo mai ia ʻo fuhuʻi foʻi meʻa ko ia. Ko e temokalati ko ē naʻe faʻu ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki, faʻu ia kia tautolu kotoa ke lelei ʻa e tokotaha kotoa pē. Pea tau sio pē kitautolu ki he foʻi temokalati ko ia ʻoku lelei. ʻOku tuʻumālie ʻa Tonga ia. Ko ia. Ko ia. ʻUhila feituʻu, ko vai e feituʻu kotoa ʻi Tonga. Aʻu ē ki Niua ʻoku nau ʻuhila. Ko e ngaahi feituʻu temokalati ia ʻoku nau lele fakatemokalati ʻoku teʻeki aʻu e vai mo ʻila, ka ʻoku nau laka ange ʻenau paʻanga hū mai ʻo he lolo mo e meʻa ʻi Tonga. Ka tau tuku hoko atu nai ki ai tuku atu e taimi Solo ka tau. ʻE ia, ko ia, Takifatani ko e konga eni, ko e fakaʻosi pē konga ko eni pea ke hoko atu leva koe ki he konga hono ua ko e talanoa. Ko e foʻi fakakaukau eni ko e hanga ʻo ʻoatu ke ʻomai ange haʻo vakai ki ai, ko e hā haʻo vakai ki he foʻi fakakaukau ko eni. Naʻe konga naʻe fai ki ai e polokalama pea naʻe fakahā ai e meʻa, naʻe meʻa ki ai e Palēmia Mālōlō ʻa Chris Pōhiva. Ko e konga naʻa ne pehē ʻi he newspaper, kapau ʻoku ʻikai ke tokanga au pe ʻe ui ko e temokalati pe ko e hā. Ko e toki fanongo au ko ē he ma polokalama ko ē naʻe toki fakahoko ʻi he foʻi konga ko ē naʻe ʻikai ke u lau au he newspaper ko ia. Ka ko e foʻi fakalea ko ē naʻe ʻomai ko e kapau ʻikai ke tokanga au pe ʻe ui ko e temokalati pe ko e hā pē ha faʻahinga hingoa. Ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai au ko e tali ui, accountability. Pea kapau ʻe tali ui pē kau taki ʻa Tonga ʻi he puleʻanga fakatuʻi kuo ʻosi feʻunga pē ia. Ko e konga ia ʻoku ou loto ke ʻomai ange hanga hoʻo vakai ki ai. ʻOku ke pehē, ko e foʻi fakakaukau ko ia kapau ʻe fakahoko foʻi fakakaukau ko ia ʻe nonga pē fonua ai, tatau pē pe ko e puleʻanga ai, ko e kiʻi fiemaʻu ia ke fakatemokalati Tonga, tatau pē pe ko e hā e faʻahinga ui, puleʻanga fakatuʻi pe ko e hā, koloa pē ke tali ui e kau taki ki he kakai. ʻOku ke, ʻe anga hoʻo vakai ʻoku ke tui ʻe ʻaonga ki Tonga ke tau melino mo ngāueʻaki pe ʻikai? Ko e tali ui ko ē ki he kakai ko ʻoku mālie Solo. Naʻa ku fanongo ki he ka nau ʻai ko e tali ui ʻo fakapipiki ai foʻi lea ko ē ko e accountability. Ko ia. Ē? Ka ko e, ʻa nau ʻai foʻi accountability hangē ha nau tukuakiʻi e kakai, he fanongo meʻa, hangē ha nau fakaʻaiʻai ke tukuakiʻi e kakai ʻoku tuʻunga ʻenau masiva mei he tuʻunga mei he faʻunga fakapule, ʻo e puleʻanga. Ko ia. Ke tuhu e kakai ki he kau, ki he faʻunga puleʻanga, ko e feinga pē ko ē ke liliu. Ko e meʻa kotoa pē ʻo hake he temokalati, ko e feingaʻi pē ke tau longoaʻa ai. Pea feingaʻi pē ke lava honau loto. Ko e meʻa ta honau loto, ka ʻoku ʻai pē ko e kakai. Pē ko e loto kakai, he ʻoku tokolahi pē mo e kakai ʻoku ʻikai ke nau loto tatau mo nautolu. Ko ia. ʻIkai ke nau sio tolu ko e hā e foʻi lelei. Sai, ko e tali ui Solo ʻi ʻAmelika ni. Ko e ʻalu e tama Fale Alea, ʻoku ʻikai ke toe ō mai ʻo tala mai meʻa. Ko e foʻi meʻa pē ʻoku mau ʻilo heni ʻoku sai e tama ko eni ʻoku ne fakafofongaʻi mautolu e vahe ko eni, ʻohovale pē ʻoku tanu ange hala. Ko ia. ʻOhovale pē ʻoku ngaohi mama. ʻOhovale pē ʻoku tuʻu hake ha tāmate afi hē. ʻOhovale pē ʻoku tuʻu hake, ʻoku lele, ʻoku fahe saituoka, saituoka ko e meʻa ka ʻai mo ha ramping ai ki he kau handicap. ʻOhovale pē ʻoku tuʻu hake laipeli ʻo fakalahi. Ko e tali ui, ko e ola e ngāue. Ko ia. Ko e fua ko e ngāue. Ko e tali ui totonu ia ko e sio kakai ki he fua e ngāue. Kapau leva ʻe sio kakai ʻoku tō lalo e ako. Tau sio ki he, ko e foʻi tali ui ko eni ko ē naʻe fai ko eni ko ē naʻe he meʻa. Hangē ʻoku hoko ki he tau, nau ʻi Tonga, ko e Form 7, hū ange ko ē kau Form 7 ki USP, nau foundation, hū ange pē nautolu ʻalu ʻi ʻolunga, ʻosi lava ʻenau foundation ʻa nautolu. Ko ia. Hangē ʻoku hoko he taimi ni. Form 7 he, te ke toe ʻalu ki he kolisi ʻo hā, ʻo toe foundation ia. Te ke taʻu nima koe he, ko e hā leva ʻaonga e Form 7. Ko e Form 7, taimi ko ē ko e lēvolo ia. Ka ko e meʻa leva hono ua ki eni. Ko e hā ko eni, fokololo, naʻe ʻi he vai. Tama fokololo naʻe toko ua ʻoku na mau next door neighbor ʻi Matangiake. Ko ʻene ʻosi pē mei fokololo. Hangatonu mai pē ʻa taʻane ʻo heka heni ʻAmelika ni he vaka ʻAmelika. Vahe paʻanga ʻAmelika. ʻOku tala mai, ʻoku ʻikai ke toe, ko fē leva e tali ui. Fē leva e ui ko ē pule, ʻa ia ko ē naʻe tō lalo, he naʻe fetongi he puleʻanga ko ē naʻe toki ʻosi, ʻa e silapa. Ko fē leva e tali ui, ko e tali ui ia ʻoku tonu ke tau sio ko ē ki ai kakai. ʻOku ʻikai ko e ʻasi mai ko ē ʻa e tama Fale Alea ʻo pehē hifo, ʻo lipooti hifo ki he kakai. He ʻikai ke tau lipooti ki he kakai. He ko e lipooti ko ē ki he kakai, ko e longoaʻa ka lōloa. Ko ia. Kapau ke sio naʻe teʻeki ke hohala au ʻi ha foʻi taʻu ʻe nima. Naʻe hanu mai ʻa Tongatapu 15, ʻa Vavaʻu 15, Vahe Tuʻanuku mo e meʻa, ko ʻenau fakataha, taʻu ʻe fiha ʻoku teʻeki ke tanu hanau hala nautolu. Ē? Toki hū atu ko eni ko e kau tanu hala ko eni ʻo tanu nau fiefia ai. Ka ko e talu eni ʻanefē. Ko e ʻoku ou tui, ko e tuku ʻa e foʻi lea ko e tali ui mo e accountable mo e. ʻOku moʻoni pē accountable ia. Ka ko eni. ʻE Solo. Ko ia. Kapau te tau compare Tonga ʻa ia ʻoku tau maʻu ki he ngaahi fonua kehe. ʻOku mohu tāpuekina pau ma leva, ʻoku tau luelue ʻetau meʻa motuʻa he founga totonu. He foʻi hala totonu. Ko e hū mai ko eni e temokalati, te tau hangē pē ko e ngaahi fonua kehe. Mālō, ʻoku ou tui pē Solo, ʻoku ou tui ko e tali ui, ko e fua e ngāue. Ko ia. Mālō ʻaupito ʻe Taki, ko e ta hoko atu pē ta talanoa ʻa taua ia, ko e hangē ko ʻeku talanoa ko ē ʻanenai, ko e ta talanoa pē ʻa taua ia ki he anga, ʻa e anga hoʻo fakakaukau pea mo e anga hoʻo vakai ki he ngaahi issue ko eni ʻoku ta talanoa ki ai. Toki fuatautau pē kakai ia, pe ʻoku nau tali. Ka ko e konga eni ʻoku ou loto ke ta hoko atu ki ai. Ko e tuʻu foki e taimi ni he tau teuteu ko eni fili Fale Alea Taki. Ko e taimi longoaʻa moʻoni eni ʻi he toʻu fili Fale Alea kotoa pē. Pea ʻoku aʻu pē taimi ni, pea ʻoku laveʻi pē he kāinga fanongo. ʻA e longoaʻa, pea ʻoku aʻu eni ki he tuʻunga ko eni, ʻoku ʻi ai e foʻi meʻa he taimi ni ʻoku ʻasi pehē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha he taimi ni ʻe fakafepaki ki he tuʻi. ʻOku taha kotoa pē ʻoku tau pehē, ʻoku mau ʻofa, ko ʻemau fai eni, ko ʻemau ʻofa he tuʻi, talamai he kulupu ko ē ʻa e Peki, ʻoku mau fai eni, ko ʻemau ʻofa he tuʻi, ʻoku talamai he kakai tokolahi ʻoku aʻu ki he tuʻu, ʻoku nau talamai, ko e meʻa ko eni, ko e tuʻi, ko tau ʻofa he tuʻi, tau ʻofa he tuku fonua, ko e ngaahi kaveinga fakaʻofoʻofa ʻaupito ia he fononga pea mo e anga ko ē ʻetau moʻui pea ko e ha meʻa ia ʻoku kovi ke tau talanoa pehē. Ka ko e fehuʻi, ko hai ʻoku ʻofa moʻoni ʻi he fonua? ʻE Solo. ʻOku ke haʻu ka ko e foʻi konga pē ia ʻoku ou ʻai ke hoko atu ki ai. Mahalo pē kakai naʻa ta set up e polokalama ni, ka naʻe ʻikai ke nau ʻilo. Ko e meʻa ʻoku nau fiu feinga ke hū mai ai ki loto, naʻe teʻeki ke ta laleaʻi meʻa ko eni. Ko e meʻa mālie foki ia Solo. Ko hai ʻoku ʻofa moʻoni. Hangē leva ko ʻeku lau. Ke tau sio ki he ola. Kuo ʻosi aʻu e kau temokalati ʻo ʻoange mo e mafai, mo e faingamālie ke nau ngāue hoko ko e kakai ngāue fakatauhi ki he fonua. Ko ia. Ko e, kia au, tau sio ki he taimi ko ē naʻe fai honau loto, he 2010. Taimi ko ē naʻe fili ai ko e palēmia, naʻe kalohi pē ʻa Tuʻivakanō ia. Ko ia. Ē? Ha meʻa naʻe fai Tuʻivakanō. Naʻe hanga ʻo liʻaki e kau patoakai, naʻa ne unu hake e kau patoa fakaminisitā ʻi kinautolu ke nau ngāue fakataha. Ko ia. Ē? Pea ʻikai ngata ai. Ko e ʻikai ngata ʻenau unu ko ē ke ngāue fakataha. Ka toe ʻoange ke nau hoko ko e minisitā. Sai, foʻi meʻa eni ʻe taha. Ko e scheme retirement ko eni ko e talanoa kitautolu. He ʻikai ke u pehē atu ko e houʻeiki, he ʻikai ke u pehē atu ia ko e temokalati. He ko e fatunga motuʻa, pe ko e scheme retirement ko eni ko e meʻa ʻoku ou ʻilo ko e scheme retirement ko eni ko e kau Fale Alea. Ko e meʻa motuʻa naʻe peseti ʻe 5 ʻa e tama Fale Alea he taʻu, meti mai he puleʻanga peseti ʻe 10. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e peseti ʻe 10 ko e toki toho he taʻu ʻe 15. ʻOsi e taʻu 15 toki toho ai. Ko e meʻa motuʻa ia. Hū hake ko eni ko ē ʻa e kau tama foʻou. Hū hake ko ē kau tama foʻou. Hanga leva e puleʻanga ko ē naʻe toki mo e meʻa ʻo liliu leva ʻo hā. Hiki nautolu pēseti ʻe 10 he taʻu. ʻAlu hake leva meti he meʻa pēseti ʻe 20. Pea toe holoki mei he taʻu ʻe 15 ki he taʻu ʻe 4. ʻA ia ko e foʻi temi ia. Ko e fikaʻi atu ʻa ia ko e 72,000 ia he taʻu ʻe 4, work out, tepi atu mo e fakafofonga ko ia he taʻu ʻe foʻi 4. Pea naʻe toe fai mo e feinga ia ʻanautolu. Pea ʻoku ʻikai ko ha, ko e maʻu tonu pē eni mei loto mei he meʻa ko e Fale Alea. Pea naʻe toe fai mo e feinga ʻanautolu, hiki ʻo pēseti ʻe 30, pea naʻe maʻu e muimui ko ē ʻaku. ʻOku teʻeki ke u ʻilo pe ko e hā pē naʻe iku ki he hā ʻenau hiki pēseti ko ē 30. Ko e talanoa ko ē kapau te tau talanoa ki he ngaahi ʻofa ʻa e houʻeiki. Mau nofo ko ē ʻi Matangiake, ko e fuʻu vaotā ʻa Vaea Solo, ko e mamai mautolu mei motu, ʻikai ke ʻi ai ha ʻapi ʻuta. ʻIkai ke ʻi ai, ko e fuʻu toenga tofi ʻa Vaea, ʻoku mau ngoue noaʻia ai, ko e fuʻu vaotā, ʻoku mau, kapau naʻe ko ha vaotā ha motuʻa, ha kakai, heʻikai ke mau lava mautolu ʻo tāfefi. Talu ʻeku leka, kei leka mo mau tāfefi, ʻe pē haʻu pō, haʻu ki ʻAmelika ni. ʻOku mau kei tāfefi pē mo tā ʻakau, kapau mau fiemaʻu ha mau ʻā puaka mo ha meʻa. ʻE kei ʻofa ʻe pē kau, faʻiteliha moutolu kakai. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga, ʻoku tau hanga fonua ʻo toʻo mai ngaahi tōnounou. Ka ko e tōnounou ia ʻoku ʻi ai pē tangata mo hono tōnounou. Ka kia au, ʻoku kei ʻofa ange pē, pea kei lelei ange pē hotau fatunga motuʻa houʻeiki ia ʻiate tautolu, ʻi he kau temokalati ko eni. He kau feinga temokalati. Ko eni pē naʻe fakahā mai pē ʻa Kilisi. Naʻe puleʻanga toʻo kelekele fakafoki mai ki he puleʻanga. Mahalo ʻoku ke foʻi taha pē pea ʻoku maʻu ai pē fua ia ai. Ko ia. Ko e fakaʻamu pē ʻoku tali atu ki he fehuʻi Solo. Ko ia. ʻOku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e fakakaukau ko ē ke hanga ʻo ʻomai. He ko e ngaahi, he tokoni foki ia taki ki he kaveinga ko eni ʻoku ta talanoa ki ai. Ko e tuʻu foki he taimi ni, hangē ko ē naʻa fakahoko atu ʻanenai, ko e taimi ni ʻoku, ko e meʻa ni ʻoku mālie taki he taimi ko ē ʻoku tau hiki fonua mai ʻo nofo muli. ʻOku ʻalu e taimi ia ʻoku toe lahi ange ʻofa e kakai ia honau tuʻi, hotau tuʻi, ē? Lahi ange ʻetau ʻofa ʻatautolu hotau tuʻi. Pea ko e kakai foki, ʻoku faʻa tala mai he kakai ʻi Tonga. Ko tautolu kakai Tonga, ko e kakai lau pisi ʻeiki. ʻOku tau, pea ko e hā e tuʻunga, ko tau fai ha tau faʻahinga meʻa he kolo, ko tau lele atu ʻo kole ki he houʻeiki ke nau meʻa mai muʻa, ʻo meʻa ʻi muʻa he kae fai ʻetau kiʻi kātoanga fakatuʻa atu, ʻatautolu mei he konga ko ē, ē. ʻOku ʻikai ke mole ʻa e anga ko ē ʻetau ʻofa hotau houʻeiki, ʻofa hotau tuʻi. Ka ko e sio eni ia pe ko e hā e ʻuhinga, ko e hā e tefitoʻi ʻuhinga naʻe ʻohovale pē kuo ʻefihia holo ʻa e tuʻi ia mo hono fale he tau ngaahi meʻa fakapolitikale. Ko e hanga hoʻo vakai ki ai ko, lolotonga ʻetau ʻofa ki ai, tau haʻu ki muli ni, ʻofa e kakai ki he tuʻi, tau loto ke fakalāngilangiʻi nautolu mo e houʻeiki. ʻOhovale pē ia kuo tau aʻu mai tautolu ki ha kuonga, kuo kau ʻa e ngaahi, ʻa e houʻeiki ia mo e meʻa he tau ngaahi talanoa, pelepela holo nautolu ʻi loto he tau talanoa fakapolitikale. Ko e hanga hoʻo vakai ki ai, taki ko e hā e makatuʻunga. ʻOku mālie foki e fehuʻi Solo, ē? Pea ko e fai fehuʻi, ka ʻikai ke maʻu he tangata fanongo ʻa e meʻa ko e loto tauʻatāina mo e loto fiemālie. Pea ʻoku ʻikai ke u loto ke sio ke nau pehē ʻoku te tafataha pē, ko e ʻuhinga ʻoku te mamahiʻi e tuʻi. Ko ia. Ko e meʻa ko eni ʻoku ta talanoa ai Solo ka au, ko e lelei taha pē ia ʻoku tau ʻilo ʻoku totonu, I mean, ʻoku ou ʻilo ko e lelei taha ia ki he fonua. Ki he fonua. Pea ko e ʻuhinga foki ʻeta polokalama ke Tonga pea Tonga. Ke Tonga pea Tonga. Ko e, ʻoku ʻi ai pē ʻa e kaunga, naʻe ʻosi faʻu pē tau tuʻunga fakapolitikale ʻatautolu ʻoku kau ʻi ai. He ko e konisitūtone ʻoku kau mo e tuʻi ai. ʻOku ʻi ai mo e fakatangata hono fai. It mean, ko hai kotoa ʻoku ʻalu ki he konisitūtone, ʻoku ʻi loto he konisitūtone, ko e konisitūtone ia ko e meʻa fakapolitikale ia kuo pau ke fai faleʻi ia ʻona. Ko ia. Naʻe talu ʻetau nofo ʻatautolu pea naʻe sai pē tuʻi ia mo e hā. Ko e toki pē ʻa e temokalati, pea ko e taumuʻa pē temokalati ke tuku hifo ai ka ʻalu hake. Ko ia. Ko e toki taimi ia naʻe tau sio ko ē naʻe, pea haʻu pea lahi mo e ngaahi loi. Ko ia. Te u hangē ko eni. konga ko e ʻofa, ko e konga ʻofa e houʻeiki kiate kitautolu, ko hono tukuange ke fai hotau loto ke hā, ke tau fili e palēmia. Ko ia. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia, ko e pehē ko e lelei taha ia. Ko e foʻi ʻaitia ko ē mai ko e fakatātā ia, aʻu tuʻu e kakai ʻo tui ki he foʻi ʻaitia. ʻOfa leva ko e tuʻi. Ke pehē Solo naʻe faingataʻa ki he tuʻi ke taʻofi e kiʻi foʻi ʻaitia ko ia pea lolomi hifo mo e kakai. ʻIkai. ʻOku ʻi ai ʻene mafai fakakautau ʻaʻana ke taʻofi. Ka ko ʻene ʻofa, tuku atu moutolu mou fili e palēmia ke mou fetaulaki mo ia ke mou sio ki he meʻa ʻoku mou fekau. ʻUhinga naʻa tau pehē tautolu ko e foʻi temokalati lelei ke tau ʻomai ki Tonga ke tau fili pē kakai e palēmia. Fakahā leva meʻa ʻoku tau ke ʻaho ni. Longoaʻa, longoaʻa, ʻo PATOA, PATOA, ʻosi tala he PATOA ko ē, ʻoku ʻi ai ʻenau foʻi toko 17. Haʻu e kau PATOA ko ē, foʻi toko 17. Haʻu e, ko ʻenau ʻita ni ki he kau tauʻatāina, he ʻoku ʻi ai foʻi toko nima. ʻAlu hake mo e kiʻi foʻi toko nima. Ka naʻe tonu foki ke ʻoua te nau ʻita, ko e temokalati ia naʻa nau tala ʻoku ʻikai ke ʻomai kia tautolu. Ko e ʻuhinga ia ko e nau, ʻa e kau ko e fale tuʻi, he ko, even pe te nau kau ha pisinisi, pe te nau kau ha meʻa, kuo pau pē ke hanga, he pau pē ke tuhu e tao ia kia nautolu, ko e ʻuhinga ko e loto ko ē ʻa e temokalati, ke fai honau loto. Ko e hā honau loto? Ke tukuange mai e mafai ko e fakalele. Ka ko hai ʻoku ʻi ai e mafai? Ko e tuʻi. But which one is better? Ko e tuʻi, pe ko e mafai kia nautolu? Ko e kiʻi mafai eni ʻoku ʻomai kia tautolu. Ko ia. Ko e anga ko ē ʻeku fakakaukau e ʻuhinga kuo kau naʻe talu ʻetau politiki mai naʻe ʻikai ke kau e tuʻi tapu mo tautolu. Ko ia. ʻE Taki, te u ʻoatu pē kiʻi fakakaukau fakaʻosi ko eni ke ta talanoa ki ai, pea u toki ʻoatu pē ha faingamālie ke toki ʻomai ai kapau ʻoku ʻi ai ha konga ʻoku ke loto ke toki ʻomai pea mo fakamāʻopoʻopo ki ai ʻeta polokalama. Ka ko e ʻuhinga heʻeta nofo ko ē he mafai, ʻoku ou manatuʻi foki ʻetau liliu ko ē naʻe fai he 2010. Tau fai ha fakahoko ʻetau liliu ko ia pea tau fononga mai ai, ʻosi e puleʻanga ʻuluaki, Tuʻivakanō, hoko mai e puleʻanga ko eni hono ua, ʻa Kilisi, pea toe hoko mai mo e foʻi konga ai, fakahoko mai, ʻalu mai ʻa Tuʻiʻonetoa. ʻO aʻu mai eni ki he ʻaho ni, ʻa ia ko e 2010 eni ki he 2021. ʻI he liliu foki ko ia ʻoku ʻikai ke toe fili he tuʻi e kau minisitā, ka ʻoku fili mai he kakai e toko 17, haʻu e toko hiva e nōpele, pea nau ō mai nautolu ki Fale Alea, nau toki fili leva nautolu ai, ko hai e palēmia, ʻave leva ai ki he tuʻi ke mokoi ki ai. Ko e konga ni ia ʻoku ou loto ke u ʻeke atu kiate koe, hoʻo vakai ko ē ki heʻetau liliu, mo e foʻi fili ko ia. ʻOku ʻi ai foki e niʻihi tokolahi ʻoku nau tala mai ko e foʻi tuʻunga ko ē he taimi ni, lahi e meʻa ko e fakatau hoosi, horse trading ai, hūfanga he fakatapu. ʻA ia ko e tauʻaki ai ko e minisitā, ko hai e minisitā, ko hai e palēmia mo e meʻa pehē. Ka ko e talanoa ki he foʻi liliu, ko e anga hoʻo vakai tauʻatāina ki he foʻi liliu. ʻOku ke fakakaukau feʻunga e foʻi liliu ke tau ngāueʻi ʻaki e puleʻanga, pe ʻoku totonu pē ke toe fai pē hano kiʻi fakalelei? ʻOku ou tui pē ʻoku taimi pē ke toe fakafoki pē. Ke meʻa fakafoki pē ki tuʻi. Ko ia. ʻE? Ko ia. So, again, so, ʻoku lahi e longoaʻa ai. Ko ia. Te u kei tuʻu pē mahalo pē naʻa ku lea ange uike kuo ʻosi, ko e langa he longoaʻa, ko e longoaʻa, ko e meʻatau ia ʻa e tēvolo. Ko ia. Langa he melino, ko e meʻatau ia ʻa e ʻOtua. Ko fē meʻa ʻoku tau melino ai. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga melino ia ke mau ʻikai ngata ai. Ko e hū ko ē ki Fale Alea he taimi ni, ʻoku ko e meʻa ʻe taha te tau ʻoku hala ai. Kuo hanu e, ʻoku feinga leva eni e faʻahi temokalati ke hā. Ke fakafāsiʻi e hū tala ʻoku faʻahi ʻoku matapā, hū tavale ki loto ki Fale Alea. Ko ia. Ko hai naʻa ne fai foʻi fakakaukau? Nautolu. Ko ia. Ko na, ko ia. Ke fili, ko e ʻuhinga ʻoku fie hū kotoa ai ko e hā? He ʻoku ʻi loto e palēmia, te ke hū ʻo minisitā, te ke hū ʻo palēmia, he ʻikai te ke kei fakafofonga ʻataʻatā pē koe Solo. Ko ia. Pea ʻe hū tavale ai ia. Pea ʻoku nau ongoʻi ʻe nautolu hā? Ongoʻi ʻe nautolu te nau fihia. Meʻa ʻe taha ʻoku mālie, ngaahi tala ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke fakalele, ʻoku ʻikai ke sai e fakalele volo e moʻui. Ko ia. Ē? ʻOku hangē ko e tuʻi, ko e kakai, ko e houʻeiki, ʻoku kimo nautolu. ʻOku nau tuʻu hake ke hā, ke qualification e hū ki loto ki Fale Alea, ʻoku ʻi ai e tama ʻoku tikilī, ʻoku ʻi ai mo ʻene mataʻitohi, mo e hā. Ē? Ko ia. Ko e ngaahi fonua lahi ʻo māmani ʻa Solo. Ko ʻAmelika ni, ko e ʻoku nau lave ki muʻa. Abraham Lincoln, President Manakoata, ʻikai ke ako. Ko ia. Ko Trump, ko e kiʻi taʻu ua pē he business, ka ko e tama langa. George Washington, naʻe ʻikai ke ako. ʻOku nau tofu kakai ʻo tokolahi ka ko e kakai meʻa naʻa nau tui ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku mālie ʻaki, ʻoku ʻikai ke nau fakakau ʻe nautolu he temokalati ha taha tui ʻOtua, ha taha falalaʻanga he siasi. Ko e fiemaʻu ʻe nautolu ke ʻai ke hā, ke taha lelei mo tuʻunga ako, ʻuhinga heʻenau tuʻunga ako fakalelei. Ke filifili leva kai. ʻOku kei, ko e ʻuhinga ko fiemaʻu ko ē ke foki e fili palēmia. ʻUhinga he ʻoku, pea ko e sio ko ē ki he kuo ʻoho. ʻOho e tama ko ē ui ʻene fuʻu kau fakafofonga, ui mo e hā, ē? Ke vaha, ko e taimi ni ʻo, naʻe talu ʻene hino ko e tokotaha pē, kuo tuʻu hake sea ko ʻa Timia, toe mai mo e fefine ko e ua, ka kuo na vahevahe naua he kau patoa. Ko ia. ʻE hangē ko ʻeku lau, naʻe ʻikai ke ʻuhinga hano tuku mai ʻe he tuʻi ʻa e mafai, ke tau fili, ke fai hotau loto ko e hā, ko e tau sai, pea ʻoku nau ʻilo ʻoku sai. ʻIkai. Naʻe ʻomai ke tau sio ko hotau loto. Ka ko eni ko tau sio Tonga ko hotau loto. Ko e longoaʻa ke fakakikihi, motumotu e ngaahi fāmili. Taimi ni meʻa ko e tata tuʻu e tama fāmili kotoa teke mālohi. Ko ia. Ko e hā? Ko e ʻuhinga, ko e huhu ki loto e hā. Ko e huhu ko eni kuo nau ʻita he kau tauʻatāina, ʻe hangē e puleʻanga e tauʻatāina, ko e foʻi toko nima pē ʻoku fiemaʻu. Nautolu fiemaʻu foʻi toko 17, ē? Ko ʻeku anga ia ko e fakakaukau ko e taimi pē ke tau liliu ko e meʻa ʻe ʻalu pē, pea ʻe comfortable hotau toʻu tangata ki mui ni, he meʻa ko e longoaʻa ʻoku nau pehē ko e sai ia. Ko ia. ʻOku fiemaʻu ke fakafoki ke tau tupu, ko e melino naʻa tau tupu ai ke nau ʻilo naʻe Tonga. Naʻa tau tupu ai ko e sio e Tonga ko e melino. Ko ia. Ko e ma e tolo, ko e kei tui ange pē ke ʻoku ʻi ai foki e niʻihi ʻoku malangaʻi ke fili he tuʻi mei he foʻi toko 17. ʻE kei end up pē ia tuhu pē tā he tuʻi. He ka fehālaaki, ʻoku ʻi ai e tau lelei, around, ʻoku fiemaʻu he ʻātakai, ʻoku fiemaʻu he tuʻi e tokotaha lelei ko ia. ʻOku ou tui pē ʻoku mahino atu ki he fakataha ko ia. Ko ia. Mālō ʻaupito, ʻe Taki, ko e meʻa foki ʻoku ta vakai atu ko ē ki ai, he taimi ko ē ʻoku fai ai ko e longoaʻa, he ngaahi meʻa, taimi ʻe taha ʻoku ʻikai ke fai ngaahi longoaʻa, ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi tautolu pe ko e hā e meʻa te tau hoko atu ki ai, he lahi ko e longoaʻa. Ka tau pehē foki he taimi lahi, huanoa kapau naʻe, ko tau kiʻi fonua naʻa tau tupu hake pē ai, ʻoku lahi e ngaahi maʻuʻanga, ngaahi resources ko ē ai, ē, angu, ʻa e hā tau fuʻu keliʻanga koula, ʻa e hā tau fuʻu keliʻanga lolo, mo e ngaahi fuʻu faʻahinga meʻa pehē, huanoa pē naʻa tau tuʻu mālie pehē ʻi Tonga, mahalo ʻe kehe, mahalo e tuʻunga ko eni te tau aʻu ki ai. Ka ko ʻoatu kiate koe Taki ke fakaʻosi mai ʻeta polokalama, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke fie talanoa mai ki ai, ʻe lava ke fakamāʻopoʻopo ki ai ʻeta polokalama. Ko ʻeku hangē ko e kiʻi lave ko ē ʻanenai, ʻenau feinga ko ē ke holoki, ke ʻoua naʻa ha lēvolo, pea nau fakalēvolo, pea ʻoku ha tuʻunga, nau feinga ke toʻo e meʻavale. Ko e kiʻi meʻa kotoa pē fokotuʻu he temokalati, ko e meʻa pē ke tuhu pē ki ʻolunga, ke mafai ʻolunga. Ko ia. Ko ʻenau feinga ni ke ʻai fonua toʻo e meʻavale. Ka naʻe fanongo ʻaneafi ko ē hoʻomo polokalama, naʻe ui au ia ko e ngangau. Ē? Naʻe pehē Solo, ko ʻeku lue pē mo e kau ngangau ko eni. Ko e pehē meʻavale mo e ngangau. Ko e meʻavale ko e fānau pē ke toe ʻiloʻi e kakai. Ko e meʻavale ʻoku kau pē mo e houʻeiki he meʻavale. ʻOku kau pē, ko e meʻavale ia ko e ʻuhinga pē ka taha ʻoku ʻikai ke ne lava fai hano fatongia, tama pē ʻoku fakatokotokoto pē ia, ui ia ko e meʻavale. Ē? Fakafalala pē ne ʻana. Ke, ko e kiʻi fakaʻosi, ke fakaʻosi atu ke tava ko ena ko e resource. ʻIloʻi Solo. Ko e nofo sio he ngaahi documentary lahi, ʻa e ngaahi fonua Tuʻumālie, fonua ʻoku lau piliona ʻenau polofiti fakataʻu ʻanautolu. ʻOku teʻeki ke aʻu e ʻuhila ki he ngaahi foki ʻuta. ʻOku teʻeki ke aʻu, ʻoku teʻeki ke aʻu mo e ako. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha falemahaki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha laipeli. Ko ia. Ko e meʻa pē ʻoku fai ko e kaihaʻa lolo pē mei he kautaha lalahi hangē ko e Chevron mo e Shell mo e meʻa. ʻO ʻave ʻo fakatau ʻilikolo holo. Ko ia. Pea naʻe haʻu e kau, manatuʻi foki, ko e lau ʻa e kakai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau resource, kuo ʻosi ke lilo ʻa Tonga ko e ke maʻu ha lolo. Ka ʻoku monūʻia Tonga ia, ʻoku mavahe ʻa Tonga ia, ko e lolo ko ē ʻa Tonga, tau keli, ko e keli lolo ʻa māmani, nau kiʻi lea ki he, ko e keli lolo ʻa māmani, ʻoku keli ki lalo, ki lalo fonua. Ko e keli lolo ʻa Tonga, tau keli ki ʻolunga ki langi ki he ʻOtua. Ko e lolo ia ʻoku taʻengata. Ko e lolo ia ʻe monūʻia ai hotau hako. Pea kapau te tau veuki hotau fōtunga motuʻa ʻatautolu Tonga. He naʻe ʻi ai e lea ʻa Elder Samuei naʻa ne pehē. Ka ʻoku sai ʻa Samuei ʻo naʻa ke he, ka ʻoku ke kai siasi mo taʻe siasi ʻoku nau saiʻia he tama ko eni. Naʻe pehē Samuei ko e ʻulungaanga faka-Tonga, ko e ofi taha ia ki he ʻulungaanga faka-ʻOtua. Mālie. Ka tau ka toe toʻo, ka ko e meʻa pē ne mole ai maʻatautolu e tāpuaki mei he langi, ha tau hanga toʻo ʻetau ʻulungaanga ko ʻetau ʻulungaanga, tau toki talu ʻetau tuʻu mai, ʻaho ni ʻoku hā Solo. Ko e tuku fonua ki langi naʻe kau mo hotau kakai. Fika ʻuluaki kuo tau aʻu mei he koula he ʻOlimipiki, kuo tau aʻu, ko e pei mamafa taha he līki ko e Tonga, ʻiunioni ko e Tonga, football ʻAmelika ko e Tonga. Tau Tonga he pei mamafa taha heni. Tau ʻosi fika ʻuluaki he feituʻu kotoa pē. He ko hono ʻuhinga he kuo tafe lolo ʻa e lolo naʻe keli ʻetau fanga kui mei langi ʻo ʻalu hifo ki hotau ʻulu. ʻO lave monū e taha kotoa. Tau sio taimi ko ē, tau sio tautolu taimi ni. Ako lelei ʻa Niua ia, ʻai mo e ʻuhila. Tau tuku pē ki Niua ko e mamaʻo taha ia. ʻOku ʻi ai mo ʻenau ʻuhila. Ko eni ʻoku ʻalu atu ai e vakatāhui mo ʻenau vaka. ʻEnau fakafofonga mo ʻenau vaka. ʻOku kau ko e, ʻoku toʻa ʻetau fakakaukau tautolu mei heʻetau resource. Ko ʻetau resource monūʻia pē naʻa ko ʻetau konga kelekele taʻetotongi ke tau tangutu ai. Ko ia. Ko e meʻa mahuʻinga pē ʻoku ʻi ai konga kelekele, he ko e konga kelekele ʻi māmani ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ke ne maʻu. Maʻu ʻetau kiʻi konga kelekele ke tau nofo taʻetotongi ai, ke tau keli leva ʻa e lolo ʻo langi ke hifo hifo kiate kitautolu. Ke tau monūʻia ai pea hanga he ʻEiki ʻo tāpuekina ai pē kitautolu. Ko e ʻOtua ni naʻa ne hanga ʻo tataki ʻetau fanga kui mei ʻIsipite ki Selusalema ki hē. Pea naʻa ne hanga fakafononga ʻi he tahi loloto he kelekele mōmoa. Ko e mālohi ia ʻoku tau kumi ki ai. Ko ʻetau loto ʻaukai Solo, te u tui pē ko ʻetau keli ia ki he lolo ko ē ʻoku taʻengata. Ko ʻetau ngaahi lō ke tā, ko e Sāpate, ko ʻetau feinga ko ē ke tau ʻilo ko e tohi ʻa ʻAkilisi ki Siaina, ʻoku fiemaʻu e Sāpate ia ke hoko ke moʻui e ngaahi pisinisi. Ko hotau hanga ia ʻo tāpuni ʻa e resource mahuʻinga taha ʻa Tonga ko langi. Ko ia. He ko e tāpuaki ʻoku ʻomai ke tauhi e Sāpate ke māʻoniʻoni. Ko Tonga pē taha ʻoku ne tauhi e Sāpate ʻo māʻoniʻoni ʻi ha toe fonua. Ka ko e tāpuaki ʻoku tau lave monū ai pē ai. ʻOku ou tui pē, ʻe Solo, ʻoku ou saiʻia pē ki he ʻaitia ko ē ʻoku teʻeki ke u fanongo, mahalo ko e taha ko eni ʻosi lea ʻaki, ʻa e keli lolo ki langi. Keli tautolu, tuku Tonga ʻe tautolu, ʻosi mahino ʻoku ʻikai ke maʻu ha lolo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau resource. Ko e keli, ko e lolo langi ʻoku tafe mai ia he moʻui feʻofoʻofani, ko e melino, ko e uouangataha. Ko e fakaʻapaʻapa ki he kau taki mo e tuʻi hotau fonua. Ko e ngaahi meʻa ia te tau maʻu ai ngaahi tāpuaki, ka ko fē pē ha fonua ʻoku tau ō ai ʻi māmani, ʻoku tau tui ʻOtua pea tau loto lahi hangē ko e ʻOtua mo Tonga ko e tofiʻa. Ko Tonga moʻunga ki he loto. Fonua ko ē ʻoku ka ua pē mo hono moto hangē ko Tonga. Ko e home of the brave, in God we trust. Ko e meʻa pē ua ke fiemaʻu e fonua ika ke moʻui. Ko e falala ʻOtua mo e loto lahi. Tatau pē mo Tonga. Mālō Solo ko e anga pē ʻeku kiʻi fakakaukau atu ki ai, ʻoua te mou ʻomai temokalati, te nau motoʻi ʻetau kelekele ka nau resource. Ko e resource pē taha fakakaukau pē temokalati Solo ke maʻu ʻi Tonga, ko ʻetau toʻo e kelekele ʻo ʻave ki he puleʻanga. Toʻo e kelekele mei he houʻeiki, toʻo e kelekele mei he tuʻi, ʻo ʻave ki he puleʻanga. Pea te tau iku leva hangē ko e kau Maori Nuʻusila, ko e tuʻi Maori, ka ʻoku ʻi fē, ʻOku nofo atu e tuliki ʻoku ʻikai ke ʻilo ko e tuʻi. Ko e kau tuʻi ko eni kau Maui Hauaiʻi ʻenau tuʻi. ʻOku ʻikai ke ʻilo ʻoku nofo pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano faʻahinga ngeia ʻaʻana mo ʻene. Kuo ʻosi mole ko e pē proud ʻa e kakai. Tau proud tautolu ka tau. ʻOku ou tui pē mahalo ʻoku ʻi ʻoua ta taimi ka ko mahalo ko ia pē Solo ke kiʻi meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu pē ke tuku atu. Ko ia. Mālō ʻaupito, ʻe Takufatani, ʻa e polokalama lelei ko ē ʻoku fakahoko he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu kiate koe he teuteu ko ia ʻoku ke fakahoko, ke fakahoko ʻaki ʻeta polokalama, pea ʻikai ke ngata ai ko e toe foki ʻeta ngaahi polokalama ʻoku hanga mai, ʻi ai pē ngaahi taimi ia he ngaahi polokalama ko ia, te ta toki vakai ai ki he kau kanititeiti, ko e hā e anga hoʻo vakai fakafoʻituitui pea ʻau ki he kau kanititeiti ko ē ʻoku ke pehē ʻe lava ki Fale Alea. Pea ʻoku totonu ke fili he kakai ki Fale Alea. Ko e ʻuhinga ke, ko e konga ia fili fakapotopoto, fai ko hono malangaʻi. Ka ta toki talanoa pē ki ai, pea ngaahi kaveinga kehe pē te ta toki aʻu ki ai, he ngaahi polokalama hoko. Ka ʻoku ou fakamālō atu kiate koe he lava ʻeta polokalama he ʻaho ni. Ta māvae ai ka ta toki felongoaki he taimi tatau pē ʻo e uike kahaʻu, Takufatani, kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa te ke tokanga ki ai. Ko ia pē. Ko ia. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, Taki. Kāinga, ko e lava ia hoʻomou polokalama ko ia, pea mo e Ke Tonga pea Tonga, ʻa ia ʻoku ma fakahoko atu pea mo Takufatani ʻi he hoʻatā ni, ʻa ia te ma fononga atu hangē ko ē ʻoku mou ʻiloʻi, ko e polokalama ʻe ono ʻoku te ma fakahoko pea mo Takufatani, ʻoku ʻomai ia pea mei he kalapu ko ia, ʻoku nau hanga sponsor e polokalama ko eni ke ma fakahoko, pea mo Takufatani foʻi polokalama ʻe ono ko eni ʻo fononga ʻosi, ʻa ia ʻosi e fili ʻi he ʻaho ni, ʻi he uike ni, ʻaho 18 ia Nōvema, pea te ma toki wrap up leva ʻema polokalama ʻi he uike hoko ko ia, ʻa ia ko e uike hono ono, ke fakakakato ai ʻema polokalama, ke ʻosi pea mo Takufatani, pea ʻatā leva tangata ke fakahoko ʻene ngāue hangē ko ē ʻoku ne talanoa. Ke fakamālō atu kiate kimoutolu ʻi he mahino, pea mo e anga hoʻomou kau mai ki heʻetau polokalama ko eni, hangē ko ia ʻoku mou ʻiloʻi, ko e kautaha ongoongo ni ʻoku mau ʻoatu pē e polokalama ʻo tatau pē ia pe ko e hā e tui ʻoku ke ʻi ai. Ka ʻoku ke fie polokalama, ia, hū mai ki heʻeta polokalama heni, ʻi ha faʻahinga tafaʻaki pē, tatau pē ia pe ko e hā, koloa pē ko e Tonga koe. Pea ke fetuʻutaki mai, ko e ʻuhinga ke fai ha vakai ki ai. Mo kumi haʻata sponsor ke ta polokalama ʻaki. Ko e ʻuhinga pea ta toki lele leva ʻeta polokalama ai. Ko e ʻuhinga ke tala tauʻatāina ai anga hoʻo vakai. Pea ko e meʻa pē taha ʻoku ou kole maʻu pē heʻetau kau muimui he peesi. Tau faʻiteliha koe hoʻo talanoa ʻuhinga, pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ke fakafekiki ai mo ke talanoa ai. ʻOku ʻaʻau pē ia ke ke tali pe ʻikai. Ka ke kātaki ngāueʻaki pē ngaahi lea lelei. Feʻunga mo e nofo ʻa kāinga, ko e ʻuhinga ʻoku tokolahi mo e houʻeiki fafine ʻoku nau ʻi loto ni, nau siʻi laukonga holo ʻetau talanoa. Ko e meʻa lelei taimi ʻoku tau vahevahe ai ʻa e ngaahi fakakaukau, ko e kau Tonga kitautolu. Ko e ʻikai ke tuʻuaki heni kiate kimoutolu, ko e kiʻi fiemaʻu ngāue ʻi Nuʻusila ni. Ko e fakamanatu atu kiate kimoutolu, ʻoku ou lolotonga kumi he taimi ni ha toko, mahalo ko e toko ono. Lolotonga kumi he taimi ni ha kau ngāue leipa ʻe toko ono, ki ʻOkalani pē. Ko e ʻuhinga, ʻoku ʻi ai pē mo e saiti ʻe taha ʻi Huntly, ʻa ia ko e vahe Waikato, ka ʻoku heʻikai ke lava ke cross koe mei ʻOkalani ki ai, ko e ʻuhinga ko ʻetau fakataputapui. Fiemaʻu pē ha kakai he feituʻu ko ia ke ngāue ki ai. Ka ʻoku fiemaʻu ʻe toko ono ki he toko valu, te ke lava fetuʻutaki mai ko e ngāue leipa eni, te ke lava ʻo fetuʻutaki mai kiate au, ko e fika telefoni ko e 021 205 0607. Ko e fetuʻutaki mai pē ka ne maau pē pea ke kamata ngāue leva ʻi he ngaahi ʻate ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e saiti ʻi he Puhinui, ʻi Mangere, ko e saiti ʻi ʻOtāhuhu, ko e saiti ʻe taha ʻi Manurewa. ʻA ia ko e ngaahi saiti eni ʻi he South Auckland, kapau ʻoku ke ofi atu ai, taaʻi mai he ʻosi e polokalama ko eni, 021 205 0607, ke ta sio ki ai ke lava ke ke hū ʻo ngāue ai. ʻOku ʻi ai mo e saiti ʻi Albany, ʻa ia ko North Shore ia. Fē pē faʻahinga feituʻu ai, ʻoku ofi kiate koe, toko ono pe toko valu, ke ke fetuʻutaki mai, kapau ʻoku ke fiemaʻu ʻa e ngāue leipa ko eni. ʻOfa atu kiate kimoutolu kāinga, tau toki felongoaki ʻi he hoko ʻa e 5, toe miniti ʻe 25 mei heni, ko e polokalama ia ʻoku ʻiloa, ko e polokalama ko ia ʻa e ʻIkale Vakai ʻi he ʻUnivēsi, te ke lava ʻo toe foki mai he taimi hoko ʻa e 5. Hoko ʻa e 7 ʻi he efiafi ni pē, taimi ʻa Nuʻusila ni, ko e polokalama Langa Fonua ia, ʻa Leimātuʻa ʻi muli. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e ngaahi sponsor ko ē ʻoku mou faʻa tokoni mai ki he polokalama, ʻa ia naʻe ʻoatu kimuʻa ʻi he polokalama ni. Fakamālō atu ki he kalapu ko ia ʻoku mou sponsor e polokalama Mavahe ko eni pea mo Taki Fakatani. Ka ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi kiate kimoutolu, ko e ʻuhinga ʻoku mou fie meʻangāueʻaki ʻa e kautaha ni ke fakahoko ai e polokalama ʻo e ʻaho ni. Pehē foki e fakamālō kia Taki Fakatani, mālō ʻaupito Taki ʻa e teuteu kotoa pē, pea mo e tali ko ē ke fakahoko ʻa e polokalama ko ia ʻoku fiemaʻu taua ki ai ʻe he kalapu ko eni pea mei ʻAmelika Lahi. Tau māvae ai, tau toki felōngoaki ʻi ha lau miniti pea mei heni. ʻOfa.